Pemirsa, Lokapom Kabupaten Buleleng ngelaksanayang sidak takjil sane kaadol ring Pasar Dadakan Magenah ring Jalan Jeruk Singaraja. Sidak kinucap antuk mastikayang takjil sane kaadol nenten madaging bahan kimia. Ring makatah sampel takjil sane kaadol ring Pasar Dadakan Jalan Jeruk Singaraja kaambil olih tim Lokapom Buleleng ring galah 5 galah sandi. Sampel takjil ring Pasar Dadakan kaambil, mawinan Pasar Dadakan Jalan Jeruk Singaraja kadadosang sentral genah ngadol takjil ring Buleleng. Nyabran rahina panyatusan krama rauh antuk numbas takjil ring pasar inucap. Sampel kaambil wantah matetujon antuk mastikayang takjil sane kaadol aman saking bahan kimia sane bahaya. Kepala Lokapom Buleleng, Made Eri Bahari Hananta maosang, sidak punika ngambil 21 sampel takjil. Raris kauji nglintangin pengujian formalin, boraks, saha pewarna sintetis. Selanturnyane, anut saking tes uji, samian sampel takjil punika kajantenang aman tur nenten madaging bahan kimia. Kami sampling 21 item produk berbagai jenis ya, dari takjil, dan ujinya ada empat parameter uji, yaitu formalin, boraks, kemudian pewarna sintetik, rhodamin B, dan fentanyl yellow. Nah, semua sampel negatif. Mungkin nanti kita lakukan pembinaan, penekanan terhadap higiene sanitasi saja. Secara umum sudah tertib, jauh sudah berubah dari tahun-tahun sebelumnya. Jadi masyarakat ataupun penjual takjil sudah memahami ya prinsip-prinsip keamanan pangan. Mudah-mudahan seterusnya bisa jauh lebih baik lagi. Ring pamargi sidak inucap, petugas kantun manggihin pedagang sane nenten becik ngraksa karesikan ajengan sane kasuguhang. Antuk selanturnyane petugas pacang setata ngicen pembinaan mangda pedagang setata negepin kawentenan sanitasi. Komang Yuda, Bali TV.